Pre-market report asei hei Nifty 50 khou zauc rey khou, Nifty 50 khou hei kaina bam e. Kumna kaina bammei thei rui sei gap down kai puni. Kumna lakina Singapore Nifty khou hei, Singapore Nifty ni kaina bam tuang. Singapore Nifty hei sei gap down swna bam e. Kumna kamei thi hei tabui sw bo bi gang the kai global market hawai ti mang thu kaina bam de. Dura nei US market kaina bam e. Kaina bam e kumna SGX Singapore Nifty ni kai e. Singapore Nifty hei kai khang kazi di hei. Kumna lakina FII nunc rui dura nei crore 1270 crore hei cash market khou zuan e. Kumna domestic nunc rui na ni dura nei selling sw tuang. Kumna global market hei peyna how sina bam e. Kumna meic guayna mei sei market hei tabui sw puni bo tabui ganv khou mansei meic guayna mei lwmna na bam hei market hei Nifty hei dura nei zam lo khou hei kan kei pung ni twna thu lwmna bam gay dian the. Kumna tabui bui nai bo twmei khou Singapore Nifty ni kai global market, US market, mother market ni kaina bam bi thei rui na tabui sw khou tow twmei guayna mei zauc cham khou.